tron. To lisien la kote, pa pe trouv li. Yo, mo lisien la. E, li mord mo vwazin, to krwar mo vwazin, li si fou la. Li mord mo lisien la. Kouma sa? Lisien la, li mor. E la, mo bizin anter li. Lem, lem, mo non. Pa ti kapav donn mwa la, mo ti pou manz li. Pa ti kapav dir. Ale, ale, ale. Zot revize la, ale. What is photosynthesis? Ki dir? What is photosynthesis? Ki nou pa konpran ladan, hein? Photosynthesis, when you take photos. Kan dan lakaz mo gro soulie, mo fam dir mwa kafe, mo dir li kousin pe. Ete, napa koste, sinon mo met dan bote, pete. Lasenn dan li koupe, klere. Fes balanse, a mo fer benkouk, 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 benkouk. La, mo kaval mo bisiklet. Bann dir twa res dan lakaz, kouyon. La, mo kaval mo bisiklet. Bann dir twa res dan lakaz, kouyon. Eh, pas enn pil anler mo kokot. Wouhou, mo desann. Atann, gete desann kokot. Oh, mama, kokot. Tia kokot la. Ki kokot sa? Pil la mo fes. Alo, mama, gete. Ah, bon, se fini. Pa tia kouma, kokot. Pil la, met li. Bouze pa, tou dimoun lame dan ler, de lame lor latet, sorti koman pou enn lafet. Si ti bouz ti mer, si ti bouz ti mer, akakaram. Sa mo pilon. Me mo pran sa, sa konmsa, ki mo pran sa, pa ki li ala, li ala kave. Me ki arive? Eh, mo met kouri, sa la, mo kas pilon, sa li la. Eh, kaka, li pa le, la, me lo, mwa korek. Me ki arive? Donk, ti vinn get si mo ena likis, mo ti ena. Pilon. Toma gro pilon, kaka li. Toma, kouma dir pilon? Toma donn li, ti sorti. Ti sorti ki pilon. Ay, tou, mama di pou nou, nou kas. Toma, mama, korek. Be, ou, si mama di mama. Kaka, kouma sa, va donn mama pilon? Ребята, я же говорил, пойдёмте в зоопарк сходим. Я же говорил, пойдёмте, крокодилов, говорю, посмотрим. Да, он, нет, он один, да, он один, да. Pone dan te sirkay.